Италин хӀордан ницкъийн эскархо ву лаьцна Оьрсийчоьнехьа шпионаж лелорна. Фрегатан капитана лаьцна къайлаллин документаш Римехь болх бечу Оьрсийчоьнан векалтана гарехь тӀеман атташен аппаратера волчу эпсаре дӀалуш. Италин арахьарчу гӀуллакхийн министро Луиджи Ди Майос дӀахьедина, Оьрсийчоьнан ши векал махках ваккхар бегаш боцу хӀума ду аьлла. Хьалхо Оьрсийчоьнан векал Разов Сергей кхайкхира арахьарчу гӀуллакхийн министралле. Цигахь цуьнга елира протестан нота. Аравоккхуш волу шолгӀаниг бахарехь хила тарло италхочуьнца контакташ латтийначун хьаькам. Фрегатан капитан Оьрсийчоьнан контрагенташка дӀаеллачу документашлахь хилла НАТО-н тӀеман коммуникацех йолу информаци, иштта бу Ла Стампа газето бен хаам. Цо бахарехь, цкъа дӀалуш хиллачу гонораран барам бу 5000 евро, амма агӀончаша барт бина хилла иза 4000-не охьайоккхуш. Италин къайлахчу сервисо, карабинерийн леринчу операцин корпусо беха болх бина талламаш дӀахьош. Маца стенгахь лаьцна шпионаш хоуьйтуш дац. Кремлан цӀарах шайна хууш хӀума дац хиллачух аьлларг ву президентан пресс-векал Песков Дмитрий. Мы не располагаем в настоящий момент Оцу лецарех, церан бахьанех, билгалонех лаьцна ала карарчу хенахь тхуна хууш хӀума дац. Иштта схьа а ду. Амма Италин, Оьрсийчоьнан юкъахь лела дика пайде юкъаметтигаш ехар ю бохучух теша лаьа тхуна. Получит своё продолжение и будет сохранен. Ши кӀира гергга хьалха шпионажца йоьзна скандал иккхира Оьрсийчоьнан дипломаташ, меттигера декъашхой юкъахь болуш Болгарехь. Москвага Софияс дехна шайн пачхьалкхана дуьхьал зуламаш ца леладар. Оьрсийчоьнан векалто дӀахьедина, иза шайн пачхьалкх ца езар даржош эккхийтина скандал ю аьлла.